Oi, oi, oi. Wa, oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka tiko na itekoni na vunivola levu. Matabose toka vata kei Vuro. Wa, oi, oi. Uu. Dua sara na kaunanga na iqaloqalo veivakaturaga. Sa dabe vakaturaga saka tiko mai na matanitu veiwekani, Sweden, ka ra mai dabe saka tiko na ivukevuke ni Prime Minister. Dabe vakaturaga saka tiko ga mai na matanitu o Viti, ka ra mai dabe saka tiko na iliuliu ni matanitu, gone turaga na Prime Minister. Noqu vanua saka tiko na kena sa vakaturaga. Naka. Na kaunanga ni iqaloqalo veivakaturaga. Ni sa mai sureti saka tiko kina mo ni mai dolava na bose me baleta saka tiko na noda wasawasa kei na kena iyau. Ocean Cup. Sa masu saka tiko na vanua o Viti kei na vanua o Sweden ko na noda Kalou bula me serau na bula, vosa vakalougatataka, me ra kalougata saka tiko na bose ka me baleta saka tiko na wasawasa kei na noda iyau. Mana. Sa balabalavu saka tiko na kena vosa. Sa mai vakacabera saka tiko vei kemuni na vunivola levu, matabose toka vata kei vuravura kei na kena muri sosora kece. Ue. A sobe ki na vatu ni vanua. Laki sobe Jakova na vatu ni vanua. Na iqaloqalo veivakaturaga. Serevaki no mai vakaturaga mai na vanua. Tale na tamata ni tu lomani. Na kai liuliu. Dredre na Roko Tui Vua. Saga Tule. Vatu ni vanua ke cabo na mai na vanua. Me Kubuna. I Burebasaga, ka na kai Sasavu. Ka na matanitu veilomani. Buabuana Tovata. Vatu ni vanua na iqalovi vakaturaga kei serevaki na yati ki na sua ni volavola. Lea na mata tudei ni matabose cokovata kei vuravura. Ka na kai a walewale e tu sa lai rogo ena rawarawa ni siga vinaka nikua. Sa na kai laki rai me sa dola na bose. Na kena veitukutukutaki na wasawasa cola. A me rawa ni cola kei kokora na kawatamata kei vuravura. Me 10 na yabaki sa na ki tu mai mata. Sa sobe le mutu yaqona na turaga. Donu qai na savasava na kalougata. Sa rewa vakavinaka na le mutu numia. Donu vakasavasava na ka e veitanakitaki na lewe ni matabose. Sa matataki ki lomalagi me qai vakalougatataki na Kalou na inaki ni lewe ni matabose koya. Sere ni dai na mate, novisa tutaki na lewai vuravura. Leda Kalou vakatabakidua na Karisito, qase soko na maga na dra ni veiwekani. Mana. Ae, ei dina. Aku ua. Aio, e. Na ia au. E, na vakalevu. Vinaka. Sa veiqoroqoravi na kea turaga, Saravou na veibulou. Sa qai yava tu na iyau levu. Na ka. A vakaturaga saka vei kemuni na vunivola levu, matabose ni vuravura. Ni tiko rawa saka na maliwai keimami na ka. Vinaka. Dua sara na yaqona lailai sa mai cabo toka e matamuni. Ka nikua. Levu. Yaqona sa isevusevu. Na nodra isevusevu saka tiko na ivukevuke ni Prime Minister ni vanua o Sweden. Na nodra isevusevu saka tale tiko ga na iliuliu ni matanitu o vanua lomani mai Viti. Ka. Yaqona saka na isevusevu sa vakaraitaki saka tiko na neimami marautaka mo ni ciqoma, mo ni mai dolava na bose. Ka baleta na noda wasawasa, ka sa da mai tabeka na vakadinadinataka na ka ni sa. Na ka. Sa balabalavu na yaqona na isevusevu. Sa qaraqara yani ki lagi. Sobu na kena vakalougatataki. Kalougata saka tiko. Donu saka. Kauavura. Ue. Laki sobe tiko va na tua ni dra ya. Na isevusevu vakaturaga. Serevaki no mai na roro ni siga vinaka nikua. Mai na matanitu ko Suiteni. Ga na kea ko tamata. Mai na vanua, na vanua lomani ko Viti. Ra qai liuliu. Yadra vakaturaga na Roko Tui Vosagatule. Yadra isevusevu na Saravou ni vanua. Me sevu tu na oke na iliuliu ni matabose cokovata kei vuravura na roro ni siga vinaka nikua. Sa sobe na yaqona ko mutou na kea turaga e dodonu savasava. Kalougata. Rewa vakavinaka na inaki ni lada mai bose koya ina macawa koya. Masu vakalevu vei koro na veitamani mai Ata. Me sovaraki no vakatautauvata vei keta na lewe i vuravura na lewe loloma. Siri dai na mate. Sosoko na magana dra na veiwekani. Mana. Ae, ei dina. Aku ua. Aio, e. Na yaqona. E, na vakalevu. Na riki. Na du. Sa qo rokova na kea turaga na Saravou na veibulou na dredre sa qai vatu na vu ni yaqona levu. Lose. Qiqi, qiqi, mosetaki toka. Qiqi, mosetaki toka, mataki toka, Banikaula. Tagi toka, Banikaula, Warubesa. Rau yalova, Rubesa, rau yalova, rau vatagia domona, rau vatagia domona, rau rau e vakora, rau rau e vakora, savura dina, rau a qai. E savura dina, rau a qai. Nawai. Qiqi, qiqi, mosetaki toka, qiqi, mosetaki toka, mataki toka, Banikaula, tagi toka, Banikaula, Warubesa, rau yalova, Rubesa, rau yalova, rau vatagia domona, rau vatagia domona, rau rau e vakora, rau rau e vakora, savura dina, rau a qai. E savura dina, rau a qai. Oi, donu. Qiqi, qiqi, mose vavali, qiqi, mose ciba voli, mo ciba ia a vua ni soni, mo ciba ia a vua ni soni, ra yalewa e rau tagia voli, ra yalewa e rau tagia voli, rau lai baba ena bogi, rau lai baba ena bogi, rau lai baba lewele voli e maqa. Rau lai vawelewele voli e maqa. Qiqi, qiqi, mose ciba voli, qiqi, mose ciba voli, mo ciba ia a vua ni soni, mo ciba ia a vua ni soni, ra yalewa e rau tagia voli, ra yalewa e rau tagia voli, rau lai baba ena bogi, rau lai baba ena bogi, rau lai vawelewele voli e maqa. Rau lai vawelewele voli e maqa. Qiqi, qiqi, mose ciba voli, qiqi, mose ciba voli, mo ciba ia a vua ni soni, mo ciba ia a vua ni soni, ra yalewa e rau tagia voli, ra yalewa e rau tagia voli, rau lai baba ena bogi, rau lai baba ena bogi, rau lai vawelewele voli e maqa. Sa daravu tu na yaqona. Tobo. Sa qai lase oti na yaqona, roli o roli e. Sa qai lase oti na yaqona, roli o roli e. Me qarai mai na tu yaqona, roli o roli e. Me qarai mai na tu yaqona, roli o roli e. Me cake mai seni rogo vakaroli o roli e. Lade cake mai o seni rogo vakaroli o roli e. Viritaki mai vila e ciqoma, roli o roli e. Viritaki mai vila e ciqoma, roli o roli e. Dulaka e bati ni tanoa, roli o roli e. Dulaka e bati ni tanoa, roli o roli e. Metonia vakadua e bobaka, roli o roli e. Metonia vakadua e bobaka, roli o roli e. Me taiki cake e mua ni loga, roli o roli e. Me taiki cake e mua ni loga, roli o roli e. Kalokalo na vula e rau saka, roli o roli e. Kalokalo na vula e rau saka, roli o roli e. Uda beso muo se vakarokoroko. Ei, tira! Ei, atu. Atu ani ki cake lai. Ei. Tuasa! Vinaka vakalevu na veiqaravi ko buto na nodatou turaga. Yaco na inaki ni lada bose wa. Sa maca tu na yaqona. Tobo. Let's conclude this out, cover ceremony. That concludes it. Now you're going to make a short statement. I am deeply honored to receive the Chiefly Kava. The relation with the oceans is very strongly embedded in the culture of so many peoples around the world. And so it is highly appropriate that this conference starts with this wonderful expression of the ancient culture of Fiji. a culture I deeply respect and I deeply admire. Thank you very much. Vakavitu. Walu. Ia sa mai ulivi saka tiko na ivakatatau vakaturaga mai vei ira na vunivola levu. Matabose Cokovata kei vuravura. Sa ciqomi saka tiko ena doka ena rokovi. Keimami sa laveta vua na noda Kalou bula me sa rau na bauta vosa vakalougatataka. Lougata saka tiko na bose ka me baleta saka tiko na noda wasawasa kei na kena iyaubula. Noda vata sa tiko na loloma ni Kalou, sa dodonu saka tiko na kena itukutuku. Mana! E dina. Now, that concludes the formal ceremony. We're going towards some dances now. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Dua na tokalau e tavasa. Sa dua na tokalau e tavasa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Moce koto na vunilagi vala, moce koto na vunilagi vala. vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Sa yaco kei na neitou veiqaraqaravi. Sa kerekere me keimami sa suka. That's the end of our ceremony, sir. We now go back. Thank you. Thank you, Excellencies. Thank you.